Daganak ti pamigat tapno rugiya kun ti obra anu sakta isut gasat pudno anariga klase day tuya panggada ibagat tao analaan ngem tuy ti pagapitak caregiver ti pagsapula ngem naragsak day tuy riknak annanusak ti agpunas rugit linget ay aywanak caregiver ti pareng-pareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen adua klase ti puli nudaddumasum ken asi binaybayan pamilyada arik dantay ululila di man tinagbanaganda nagduduma ti sakit da awan pigsaken gaway da napukaw dan panunod da caregiver ti pagsapula ngem naragsak day tuy riknak annanusak ti agpunas rugit linget ay aywanak caregiver di pareng-pareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen caregiver di pareng-pareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen caregiver di pareng-pareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen caregiver di pareng-pareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen di taytagi basiten caregiver